Atu hala'o servisu di'ak liután, diresaun sira ne'ebé hamahan an iha Ministériu Interiór tenke servisu hamutuk. Vise-Ministru Interiór António Armindo hato'o lia hirak ne'e hafoin halo abertura ba avaliasaun servisu Ministériu Interiór, sesta-feira semana ne'e, iha CFP Comoro Dili, ho tema Hamutuk Identifika Dezafius no Progresu, hodi hadi'a dezempeñu no prestasaun servisu ne'ebé efisiente no efikásia ba tinan 2023. Ministériu ida-ne'e labele fahe malu fali halo grupu A, B, C, D. Ho ami maka di'ak liu, ida-ne'ebá maka la di'ak. Ida-ne'e rezulta ona buat ki'ikoan balu ke akontese entre PNTL mós ho ita-nia Ministériu Interiór. Entre protesaun, seguransa, protesaun sivíl ho Interiór. Iha fallansu barak, dala ruma, tan de'it maka CPB oan ida halai bá mai, bá mai, dala ruma mai monu tiha dalan klaran, buka la hetan, la hatene ne'ebé. Depois lakohi atu komunika malu. Ne'e hatudu ona katak, ita iha ministériu ida de'it, mas ita-nia unidade ne'e la iha. Ne'e foin iha nivel nasionál de'it. Seidauk tun ba tan iha munisípiu sira ba to'o iha subdistritu. Vise-Ministru identifika asuntu ne'e relasiona ho fallansu servisu balun entre diresaun sira ne'ebé hamahan an iha Ministériu Interiór, hanesan Polísia Nasionál Timor-Leste, Servisu Migrasaun, Protesaun Sivíl no Diresaun Nasionál Transporte Terrestre. Objetivu enkontru avaliasaun ne'e atu lori diresaun sira hamutuk, inklui komandante unidade no munisípiu sira, hodi diskute no hadi'a planu servisu iha tinan 2023. Reportajen Adaza Vieira, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.